Met dise Videos woa wie junt hia mol een bät metdeelen, waut onse plautdietsche Menschen en Mexiko oabeiden doonen. Woo dee oame Menschen halpen, Menschen waut süchtich sent, Menschen waut Help brucken, woo dee dee halpen doonen. Soo, dise Videos waut jie hia woaren seenen, mucht wie junt Moot moaken, daut jie dee gaunz bat em Enj kjikjen. Aul dise Videos gaunz bat em Enj kjikjen. Un lot junt vom Heiljen Jeist leiden. Veleicht deit Gott junt uk Moot moaken, veleicht mol dise Menschen unjastetten finanziell, soo daut dee kjennen Jelt kjrieen, om onse plautdietsche Menschen to halpen. Hia ha jie ne Jeläajenheit, aul dise Videos to seenen, Zeignisse un Programme von Mexiko en de Boaj, wua de Menschen aula toop kjeemen un väle von dee jeewen Zeignisse, ekj jeef mien Zeichnis. Soo, bät fa dise Menschen, halpt dee finanziell, okay? Soo, met disen Video mucht wie junt werkjlich aunspornen. En Mexiko, dise schmocke Organisation, daut heet Centro. Doa komen Menschen han, doa doonen see dee halpen, soo daut dee loos woaren von äare Sklaverei der Sünde. Daut heet Luz en Mi Camino. Soo, dise Videos hia sent jemoakt fa junt, daut jie dee tus seenen kjennen. Centro Luz en Mi Camino es eene christliche Organisation, Menschen kjarpalich, jeistlich un spirituell to halpen. Soone Menschen waut Suchtprobleme haben, Schmäakje, Alkohol un aulahaunt aundre Sachen, Drogen, soo daut dee kjennen doavon loskomen. Dee brucken Help un dee brucken werkjlich Help. Dise Persoonen muchten een nieet Läwen haben. Dee muchten een nieet Läwen met Jesus aunfangen. Soo, wan dee dit Programm derchgonen, dan kjennen dee wada met äare Famieljes toop sennen, eene bätre Famielje haben, eene bätre Ehe haben un uk en de Jemeenschoft met to halpen un doa wada nenn to komen. Luz en Mi Camino. Dit sent de Sachen, waut dee doa unjarechten doonen. Dee doonen Menschen Moot moaken. Dee doonen dee halpen. Ekj sie doa aul dreemol jewast. Un wie wieren doa nu uk wada. Opp däm Centro. Wie deeden een Programm soogoa fa dee jäwen. Uk en de Boaj, wua aul dee dusende Menschen toop kjeemen, de Zeignisse aunhorchen. Wie hauden onse Programme un wie hauden daut Väarajcht, daut wie kunnen ons Zeichnis uk metdeelen un uk daut Väarajcht, dise Videos nu met junt mettodeelen. Hia opp disen Centro woat sea doaropp jedrekjt, daut dee woaren Gloowen haben, daut dee woaren Leew haben, daut dee woaren Hopninj haben, Jeduld haben, Disziplin haben, oprechtich sennen, Respekt haben fa aundre, Veauntwuatunk haben un eenich sennen sikj, Ordnunk haben, toop oabeiden un rein sennen. Kaun ekj mol Moot moaken, Breeda un Sestren, mol fa dise to bäden un dee finanziell to unjastetten? Ekj hab hia nu de Bläda oppjestalt. Du kaust krakjt seenen, waut du doa doonen kaust. Du kaust fa dee bäden, du kaust dee Jelt jäwen. Dee doa mol hankjikjen. Dee mol stoppen hia, wan du west, dan bekjikjst du mol dise Information hia too. Unterstützen Sie die Mission, daut sajcht krakjt soo, ekj woa hia bloos läsen. Unterstützen Sie die Mission von Luz en Mi Camino durch eine Spende. Soo, un doa hast du Information, wua du kaust hanjäwen. Für internationale Überweisungen, Kontonummer 01 215 000 159 716 6990. En de Bankkontonumma kjenn jie uk unjen seenen. Stopp jie daut mol opp, dit mol een Bilt moaken doavon, un dan doa unjen es daut fa Lokale. Wan du mol eemol west, best veleicht en Mexiko un du west uk unjastetten, de Numma es hia gaunz unjen. Kaust du daut doa noläsen, für lokale Überweisungen, daut kjenn jie doa stonen. Soo, de Numma es doa uk, Kontonumma es fa de Lokale 01 577 166 99. Soo, dee wudden sikj sea freien, grulich sea freien, wan jie dee wudden finanziell unjastetten. Wie sent rikje Menschen, wie haben Jelt, väle von ons haben väl Jelt, kaun die Moot moaken, mol daut iernst to nämen, wan du nich kaust en de Mission gonen, dan unjastett daut. Daut Jelt es nich fa mie. Daut Jelt jeit fa de Mission. Un dan säd see uk von Centro, dit es äare E-Mail-Adress, doa bowen, kaust seenen. Unsere E-Mail-Adresse ist Luz en Mi Camino. Un dan @yahoo.com. www.ccc.com. Soo, kjikjt daut mol aun, doa de Adress, wan jie muchten met PayPal eene Spende äwawiesen, wan jie PayPal han, daut es uk gaunz eefach, daut jie bloos met een E-Mail un doa es de PayPal Adress bie. Ihre Unterstützung hilft uns, dass wir diese Leute helfen können. June Unjastettunk, sajen see, halpt ons, daut wie dise Menschen halpen kjennen. Soo, wan wie dee entlich mol doa nenn kjrieen, soo daut dee woaren frie woaren. Un woo väl Menschen han see doa frie jemoakt? Kaun ekj die Moot moaken, aul dise Videos, waut wie nu woaren wiesen, gaunz bie Enj to kjikjen un fa de Menschen to bäden un fa ons to bäden, daut wie kjennen een Zeichnis fa Jesus sennen. Soo, wie wenschen die un diene Famielje noch eenen scheenen Dach met Jesus. Nu haud ekj daut oba nich goot äwalajcht, daut et soo bosich wudd sennen. Ekj docht, morjen ooda äwamorjen veleicht. Ekj weet nich, waut ekj noch mea sajen kaun, aus daut, waut wie aul jehieet han, daut wie doch soo goot sent, schmocke Zeichnisse to hieren, woo Jesus haft onse Menschen jebrukt, om dän Heilsplon to erkjlären, daut wie kjennen wada jebuarne Christen sennen. Ekj sie en Paraguay oppjewossen, ekj wos opp eene Kjoakj, wie wie, soo aus ekj junt aul jesajcht hab, wie wieren sea goastrich. Doa kjeemen Evangelisationen, Prädjasch von Kanada un States un Dietschlaunt ons. Dan sauten wie en soone Vesaumlungen. Wie huckten doa hinjen un stieeden. Wie wieren lud, fläakjten doa rom, deeden sea drinkjen, deeden sea schmeekjen. Nu weet ekj eines Doages, fruach onse Jemeent mie, auf ekj nich wudd no de Bibelschool gonen. En Asunción, 500 Kilometa auf. Oba ea ekj wudd no de Bibelschool gonen, dan must ekj mie bekjieren. Dan must ekj mie deepen loten. Ekj deed aul met de Jugend oabeiden. Ekj haud aul, aus ekj 17 Joa oolt wia, daut ekj de Jugend halpen to leiden. Oba ekj wia de jratsta Heichla, waut du haudst finjen kunt unja onse plautdietsche Menschen. Ekj luach onse Menschen väa. Ekj wia 11 Joa oolt, aus ekj aunfunk Plietsch to schmeekjen. Mien Voda deed Plietsch schmeekjen. Miene fief jinjre Breeda deeden Plietsch schmeekjen. Aus see ons dan enlooden, no Dietschlaunt, no Asunción to komen, doa enne Bibelschool to gonen, dan meld ekj mie aun toom deepen loten. Ekj wull mol werkjlich kluak woaren. Ekj wull mol lieren. Un aus wie ons dan toom Deepen hauden aunjemeldt, aus wie hauden em Katechismus een Leet enjelieet, ekj weet noch, aus 25 Jugendliche opp Kjnees, hauden wie ons doa aun de Kjoakj, daut hanjekjneet. Dan kjeem de Prädja met daut Wota aun. Dan docht ekj mie, aus de Prädja, doo oba nich too väl Wota opp mienen Kopp nopp jeeten. Wäajens ekj haud een Pakje Zigaretten hinja de Sock jestoppt un ekj wull nich, daut dee wudden naut woaren. Breeda un Sestren, soo fangt maun nich aun, onsen Voda em Himmel to deenen. Ekj hab onsen Jesus to Schaund jemoakt, gaunz jämmalich sea jeloagen, ekj hab jestolen. Aus ekj dan no Grootstaut kjeem, dan haud ekj twee Wäakj oppjehieet met schmeekjen. Dan haud ekj mie doa krakjt nenjewant, mank aul de Christen, mank aul de fromme Menschen to oabeiden un to studieren. Dan funk ekj doa aun to schmeekjen un daut krakjt soo wieda läajen. Nu mucht ekj junt een Biespel jäwen. Dan wia wie met däm Chor, fua wie derch de Mennonitenkolonie derch. Ekj deed de Harp spälen fa dän Chor, fa de Bibelschool. Dan wia wie bie Lied Nacht. Un dee wieren nich tus, aus ekj bat doa kjeem. Doa wieren spaunische Menschen. Dan säd ekj to de spaunische Menschen: "Ha jie nich waut toom schmeekjen?" "No," säden see, "wie schmeekjen nich, oba ons Chef, wua dee wonen es, dee haft hia een Pakje Zigarett." Ekj säd: "Wurscht mie eene jäwen?" Hee säd: "Jo." Muak daut Pakje op un jeef mie eene. 2 Moonat lota deed ons Direktor von de christelje Bibelschool, sajcht hee: "Edward, ekj mucht die mol en de Office seenen, Klock 4 Nomeddach." Dan kjeem ekj doa nenn. Dan sajcht de schmocka Direktor, hee sajcht: "Brooda, sat die doa mol dol. Ekj mucht die sajen, ekj hab een Breef jekjräajen von de Volendam Mennonitenkolonie. Un doa steit jeschräwen, daut du hast een Pakje Zigaretten jestolen." Breeda un Sestren, weetst waut, soo waut aus daut doa meent? Daut es de Däa no Hus met die, Glomskopp. Waut deist du hia bennen? Wie brucken kjeenen Schmäakja un soona, waut noch läajen deit doawäajen. Oba wie hauden een sea weisen Direktor. Hee säd to mie: "Edward, ekj weet, daut Gott woat die eenes Doages brucken. Oba soo es dit kaun nich. Du best een Läajna. Du best een Heichla. Ekj well die nich no Hus joagen. Ekj woa die doa trajchtstalen loten met onse School ooda met jane Maun. Du kaust am een Breef schriewen. Ekj schreef am dan een Breef un stald trajcht. Daut wia miene Woarnunk, daut ekj sull mien Läwen trajchtstalen met Gott. Ekj deed oba nich. Ekj leewd miene Sind dolla aus aul daut aundre. Dan funk ekj aun met de Hoap to spälen en 1985. Dan fua ekj emma no Dietschlaunt, dan trock ekj no Kanada, noch emma no Dietschlaunt opp Programme han. Dan weet ekj eenes Doages, haud ekj krakjt een Program foadich en Dietschlaunt. Dan wia doa schmocke Lied, dee neemen mie opp bie an tus to Nacht. Soo aus dise Kauenhons hia bie ons jedonen haben. Dan wia ekj bie de Lied to Nacht. Dan wia ekj noch bie Rots vom Program trigjjekomen. Dan säd ekj to dän Brooda, ekj säd: "Weetst waut, mie daut sea scheen ranen. Un ekj mott emma een bät Sport moaken, wan ekj een Program jehaut hab. Wurscht mie loten doa buten rutgonen un Program een bät ranen?" Hee säd: "Mie jeit daut uk sea scheen ranen. Kaun ekj met die toop ranen?" Ekj säd: "No, Brooda, ekj mott auleen doonen." Dan sajcht de Brooda, aus hee noch soo goot sajcht: "Oh, go. Go auleen. Ekj woa wachten, bat du trigj best." Ekj kjan de Staut nich mol. Weet jie waut, Breeda un Sestren? Ekj haud een Pakje Zigaretten hinja de Bekjs. Ekj haud Chiclets en eene Fupp, Chicle, en de aundre Fupp haud ekj Parfüm, daut ekj miene Sind kunn bedakjen. Dan rand ekj doa rut, dan wia ekj noch mau 100, 200 Meeta auf em Diestren. Doa wia soone Bolbe. Dan haud ekj de Zigarett uk buten, dan haud ekj uk soon langet Gloot jemoakt. Oba daut schmakjt oba grulich scheen, däm Soton deenen. Dan haud ekj noch krakjt venenftich aunjestekjt, een poa Mol goot deep oppjeholt. Mau hia ekj Staub hinja mie. Ekj kjikj mie noch soo om, dan kjemt de Maun hinja mie hinjaraun jerant. Weet jie waut, mien Hoat hunk meist krakjt buten. Ekj kunn de Zigarett goanich wajchschmieten, daut wia diesta, dee sach daut. Un ekj haud uk kjeene Tiet. En de näakjste poa Sekunden wia de Maun besied mie. Un weet jie waut ekj deed? Ekj kunn dee nich wajchschmieten. Ekj stopp de gaunze Zigarett en de Fräd nenn. Un deed eemol soo. Un aus ekj daut foadich haud, dan haud ekj dee noch bennen. Dan stunt hee hia besied mie un säd: "Du, du, Licht aun." Dan kjikjt de Maun doa aun. Breeda un Sestren, onsen Harn to Schaund jemoakt. Wua Jesus mie wull brucken aus een Zeichnis, doa leewd ekj miene Sind dolla aus aul daut aundre. Ekj woa niemols vejäten, wan dis Maun, auf hee daut jeseenen haft ooda jerikjt haft, dee haft mie niemols vekloagt. Wan dee daut jesajcht haud to de Jemeent, ekj haud niemols mea kunt Programme haben en Dietschlaunt. Oba Gott deed mie väabereiden fa eenen Deenst fa am. Von doa fluach ekj trigj no Kanada. Hab ekj noch 2 Minuten, 3 Minuten? Von doa fluach ekj trigj no Kanada. Dan jinkj ekj en miene Stow nenn. Krakjt aus de Maun en Irland, waut ekj die latst vetalen deed, waut ekj die ieescht vetalen deed. Ekj neem miene Bibel. Mie wia soo gaunz grulich sea Schiss, daut ekj wudd stoawen un daut ekj wudd en de Hal launden met aul miene Sind. Mie flautad, ekj schrieech, ekj prachad, ekj haud miene Bibel ver mie lijen, Johanes 3, 16 bis 21. Ekj funk aun to läsen, ekj funk aun to prachren, ekj funk aun miene Sind to bejanen. Weet jie waut? No 2 Stunden von prachren un de Bibelvarsch läsen, met eemol kjeem mie soon Woamet äwa mienen gaunzen Kjarpa äwa. Met eemol kjeem soon Woamet äwa mienen gaunzen Kjarpa. Mien Hoat feeld sikj soo sea goot. Dusende Mol haud ekj vesocht opptohieren met schmeekjen. Un met eemol kjeem dis feine, woame Loft, dit schmocke Licht äwa mien Hoat äwa. Un daut es de Dach, wua Jesus en mien Hoat kjeem, aun de 1990, dän 27. November, haulf 1 opp Meddach. De baste Sekund en mien Läwen, wua Jesus en mien Hoat nenkjeem un hee wosch aul miene Sind wajch. Aun disem Dach wort ekj frie von de Sklaverei der Sünde. Daut es de Dach, wua Jesus mie ut Ägipten rutneem. 3 Moonat lota wees Gott mie miene tookjinftje Fru. Un nu sent wie aul meist krakjt 31 Joa en de gaunze Welt jereist un haben de Väarajcht jehaut, fa Millionen Menschen Zeichnis to sennen, derch TV un Concerts. Un ekj sie Gott sea, sea dankboa doafäa, daut hee eenen Sinda, soo aus mie, de Sind vejäft haft un mie de Jeläajenheit jejäft haft, fa Menschen soo aus junt to stonen, onsen Voda em Himmel de Ea to jäwen, nich mie selfst. Soo aus wie onse Zeichnis hia jrod jehieet haben, daut deit mien Hoat oba soo sea fein. Ekj haud Tronen, aus wie daut Zeichnis hia jrod hieeden. Un ekj hop uk, daut jans, wäa hia vondoag sitten deit, du kaust die nich em Himmel nenn oabeiden. Jesus mucht die uk frie moaken. Doawäajen sent wie hia aula toop. Doawäajen doo wie ons Mäajen, onsen Voda em Himmel to deenen. Kaun ekj die Moot moaken, soo schwind aus mäajlich diene Sachen met Jesus trajcht to stalen. Vondoag es de Dach der Vergebung. Dankscheen. Gottes Säajen.